arat do-an aphanta adap kimi akardom pajirlo. Neli birta thanbang Sami Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Non nangkeleji MAC kelek along BJP arat chari atum Karbi Anglong constituency 26 along ta kachepahai lapji aphan non penta dode sangse APHLC, Congress lapen prekjam arat chari aphan armu kesan. Karbi Anglong opposition arat chari kangtang kring lake APHLC henlo. Bonta non malom APHLC atum angbong kachetonte kedokok pen Angtong Ingti Kathar atum abang chekakdun daksi kaprek arat chari asong amahang kepathekji aphan pangdak ponlo. Laso ajok APHLC atum kachetontelo pu pen ongdung atum prekjam constituency along ta APHLC pen che-osi BJP along chepa-ong. Lasonsi kedamtang Vosik niphai 12 arni Sarupathar constituency keparlo Japralangso Nehru pathu aklam along APHLC, Congress chingrumpet pen bang 735 sose atum BJP along kachepa-okdun. Bangso kachepa-okdun amei along MLA CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat ameipi along kepachini ke BJP along ke komatne kethekthe kerere amek ave no kangthong amat adim ave pupe. BJP along ke Karbi Anglong along kedo barim atum an aphan ke BJP along ke madule vangta dim klongsikpi dinglo pusi pachini. Narendra Modi akehai kejapon party alongsi ilitum dorap pek nangji pusi itum kadokave ta welcome. সন্মানীয় ৰাইজসকল, টিম কাৰ্বি আংলং আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে কাকো আমি বয়কট চিষ্টেম নাই। যে কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাকৰ ইয়াৰ স্থানীয় বাসিন্দা, যিবিলাকৰ কাৰ্বি আংলং আগৰ পৰা আছে, ইয়াত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈ আমি নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰা এই সপোন, এই সপোন পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে আমি কাৰ্বি আংলঙত টিম কাৰ্বি আংলং আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী আমি সকলো লৈ আমি আদৰণি কৰিছোঁ। Anparta non kevangji Vosik 25 arni Nilip constituency along bang 400 lekai APHLC, Congress, HSDF lapen prekjam arat chari asong atum BJP along nangchepa-okdun thupo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini ponthu. Congress আৰু APHLC দল ত্যাগ কৰি পেলাই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰা হৈছে আৰু এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচী অহা নিলিপ প্ৰায় 3000তকৈ বেছি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC যোগদান কৰা হ'ব অহা 20 তাৰিখ নিলিপ কনষ্টিটুৱেঞ্চি MDC সমষ্টি। আজি ইয়াত কংগ্ৰেছ আৰু APHLC আমাৰ দেওপানী আৰু সৰুপথাৰ আৰু বোকাজান গোটেইখিনি লিডাৰ্ছ আৰু আছে ইয়াত প্ৰায় ইয়াত 2000তকৈ অধিক যোগদান কৰা আছে, কিন্তু বাৰিষাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ আহিব পৰা নাই। যিমানখিনি লিডাৰ্ছ আছে, লোকেল কমিটি মানে প্ৰাইমেৰী কংগ্ৰেছ কমিটি আৰু APHLC যিবিলাক কমিটি, তেওঁলোকৰ যোগদান হৈছে টোটেল 735। আজি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ BJP দলত যোগদান কৰে। APHLC মনোসজা কথাবিলাক কৈছে, অপপ্ৰচাৰবিলাক কৈ আছে, তেওঁলোকে ৰাইজক খালি মিছপ্ৰপাগাণ্ডা কৰি আছে। তেওঁলোকে গোটেই ৰাইজে গম পাইছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা সহজ সৰল মানুহবিলাক বেছি মিছা কথা ক'লে মানুহে বেয়া পায় ইয়াত। গতিকে আমি সদায় মিছা কথা নকওঁ, ইয়াৰ মানুহবিলাক চিধা চিধি। গতিকে News report, KTV News. Nilip MAC constituency keparlo bangso Tisso arong adung Amoi Kro arong along Nilip Rubber Producer Society asai hem kimi Vosik achiklo niphai 11 arni sai hem kimi ingpupon tanglo. Nilip Rubber Producer Society asai hem kimi kangpu ahut meiphu Harbamon Ingti pen kongchunbang Juren Ingti atum arideng pen sai hem kimi ingpuponlo. Nilip ahavar along ke-ongdung arat atum ke devak asai katiki chihungpik anlo. Non kedamtang anke devak le dota kachojordamji aphan ihin Manja, Diphu ansi chojordam nangkoklo. Laso pen kedam kevang helo pik apotsi non pen ke Nilip ahavar rubber asai katiki arat atum aphan birta kemelo. mate varsai keme ehem adung along amat kejor adim dolo. Non pen ke kahelo jordam jokplotpo pu jongsi ninghang pulote Nilip Rubber Producer Society asai hem alongle jordam pulote kedam kevang motor anam pijokplotji aphan varsai keme evan pilo. Laso Rubber Producer Society asai hem kimi kangpu apor amei along aluhi sarpo aman peng pen rat asai klembangphu Borsali Teron, Wellington Phangcho, Pinaram Singnar, Kongchun Bangjiren Ingti, Roland Ingti, Roelson Ingti atum chetongdun. Ladak rubber aphik namponji, DRC testing, smokeji lapen RRS 3, 4 si semarponji. Rubber quality pamesenji aphan MRF company atum ahin pensi cheparidenglo. Kejordunji atum anta arnivang le jordam ta enlo. Alang aplang anta namlappo. Bonta kejor anam non amat hithi irui pen Bhomti arni nisi payment piponpo puta pherangke athengno meiphu Harbamon Ingti, Kongchun Bangjiren Ingti atum klardak pen thanpon. Dak angsong pen ador man nangtum dak ador belek kacheselam do. Ador mane nelitum abangke laso nelitum abang Tripura rate abang sedamji. Lasi Tripura rate ko-an ma ladak. The rat atum dak langjorlo pulote alanglitum ke rubber phik vatdet pen hem alanglitum acid ta kenangsot avedetpo. Lapen theng ta kenangsot avedetpo. Athe alanglitum arni along ta te nangnelo. Pen rubber ta me alanglitum un nangnelo. Apot ladak abang nelitum ta sub charges doji. The nelitum ta current bill alam do, staff alam do, acid kenamji alam do. Lasi sub charges doji tame rat atum dak vang pote alanglitum ale longponji pusi nelitum mathapon. Ale piponji nanglitum. To aphrangsi nanglitum pherangke abitung dak nangkongri apot aphrangsi nanglitum kechoro pen kardom pajirlo. Pini nelitum ladak la isi Nilip Rubber Producer Society inauguration abang 1 tarik, June 1 tarik si centrally inauguration along nerkep adim. Bonsitame la Nilip pen Samson Ingti Kathar, KTV News. West Karbi Anglong number 5 Rongkhang constituency keparlo Doloni lapen Chekso arong arat atum aphan rong asar Bronson Teron pen Vosik achiklo niphai 11 arni Purthimi akemang pen longle patta keronpon. Bronson Teron alangli sitame non amat Karbi Rong Asar Amei Nijang Longri Kongchunbang arpusi klemponbomlo. Alangli non labangso longle patta rong arat atum aphan akejoi pen keronpon along lake MLA and CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Rongkhang constituency arlo patta kave arat atum aphan an Purthimi akemang pen longle patta selam pinon pu kapinkhatponlo. Lapen Teron asangho tame rat sai keklem aning kehangpik ajok rong arat atum aphan document pangrumpi pen office ponsi akejoi pen longle patta selam piponlo. Longle patta selam pidet pen puthot longponsi Vosik achiklo niphai 11 arni don 50 arat atum aphan longle patta kejoi pen ronpon longlo. Rong arat atum pen tame akejoi pen longle patta longpon apot rong asar Bronson Teron lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan karcho alamthe pajirpon. Lapen rong asar Bronson Teron pen tame CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kacherap chetodun ajok alangli pen tame kachoro alamthe pajirpon. Bangso ajaimek along rong asar Bronson Teron, rong asar amekar lapen patta kelong arat atum chetongdunsi jaimek mesen me-et pen pachunponlo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.